بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou louanz, tou grandeur, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki donn nou lokazion pou enn ti rapel, afin ki sa kapav benefisie nou, inshallah, lor dunya ziska laxirat, inshallah. Tit ki avek nou zordi, se Piégé par la promesse de Iblis. Sa tit la, bann frer, bann ser an islam, li remont depi koumansman kreasion ziska enn kiksoz ki tre sibtilman, Iblis inn travay pou fer mwa, pou fer nou tom dan sa ti piez la. Anou fer enn ti listorik pou nou konpran, e nou konn listwar, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li kre lom Adam alayhi salam, e li ordonn li, e li ordonn pou fer sijda pou li, pou Adam alayhi salam. Se pa enn sijda ladorasion. E sa bout la, li anrezistre dan Koran, e pli presizeman, seki nou pou pran zordi, se enn bout dan Sourah Al-A'raf. Kan Iblis, li refiz pou fer sijda, li refiz pou exekit lord Allah subhanahu wa ta'ala, Allah poz li kestion, li dir ali, "ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟" O Iblis, ki anpes twa pou fer sijda pou enn kiksoz ki mo finn kre avek mo lame? Allah finn fasionn limin limem. Se so travay pli parfe ki ena. Limin, se Allah, so travay ki li finn fasionn li avek so lame. Li dir, ki anpes twa pou to fer sijda pou enn kiksoz ki mo kre avek mo lame? Li dir, "أنا خير منه." Li amenn larezon, li dir, "Mo meyer ki li." Nou konn listwar. Allah subhanahu wa ta'ala, letan li pe angaz dan sa konversasion la avek Iblis, Iblis demann li enn faver, li dir, "أنظرني إلى يوم يبعثون." Donn mwa lapermision pou viv ziska Yawm al-Qiyamah, ziska dernie zour. قال إنك من المنظرين. Allah dir li, "Ok, donn twa lapermision." Li dir Allah, "ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم." Li donn Allah lasirans, li afirm li, li dir, "Mo pou sertennman vinn anver to bann kreatir," setadir nou insan. "من بين أيديهم," devan nou. "ومن خلفهم," deryer zot. "وعن أيمانهم," dan zot drwat. "وعن شمائلهم," dan zot gos. An dot mo, kat kote li pou atak nou. E li mansionn enn kiksoz, li dir, "ولا تجدن أكثرهم شاكرين." E to napa pou trouv boukou parmi zot ki pou shakirin, ki pou remersie twa. Frer an Islam, ser an Islam, sa dialog ki Iblis dir, to pa pou trouv boukou parmi bann insan remersie twa, an limem, se enn premie pa ki Iblis travay lor mwa, lor nou ki la, pou koumans devie nou depi Allah subhanahu wa ta'ala. Remersiman, lagratitid, lasatisfaksion d'Allah dan seki Allah done, se enn kiksoz primordial pou ki enn dimoun li res konekte avek Allah. E se enn kiksoz, se enn lalign ki Iblis zwe lor la pou fer mwa koumans tourn ledo avek Allah subhanahu wa ta'ala tigit par tigit. Kouma? Kone lingratitid, kan ou napa satisfe avek seki Allah done, Se la mem ki ou trouv letan lemond finn vini avek social media, avek Facebook, Instagram, TikTok, avek so Netflix, so bann fim, so bann ti komik, so bann influencer a drwat, a gos, et cetera. Vinn vann enn lavi de rev, enn lavi plin de lix avek mwa. Ou trouv mwa insan, mwa mizilman, bliye seki pa fer swalat la, nou pe koz, nou dir seki fer swalat la mem la, seki li konsian ki ena enn Rab, li pe vini, li pe manz, li pe fer sakrifis toulezour. Ou trouv li ariv enn moman, li koumans ena dezir pou kiksoz ki li pa bizin. Li ariv enn moman, koumans ena dezir pou kiksoz ki li pa bizin, ki pa pou avans li bel soz dan so lavi. Donn lexanp, iPhone 16 fek sorti, mo pa enn biznesmenn, mo pa enn fotograf, mo pa nanye. Mo enn sinp dimoun, mo leve, mo al travay, mo rant mo lakaz, mo dormi. Mo al swalat, mo rant mo lakaz, mo dormi, sinp tou. iPhone 16 sorti, li ena anvi aste enn iPhone 16, ok, fine. Letan 17 sorti, e dan lespas kelke mwa sa, hein, 16 e 17 la. Letan 17 la sorti, ou trouv so vant vire, pa kone ki li gagne, li anvi aste li. Li fer latet, li pe pou al aste li, li pou al aste li konbien, 75, 80 000, li pou al aste li. E li pa bizin li. Normalman, si nou dir, enn biznesmenn ki pe bizin travay, donk sa ki swa pli performan pou li, et cetera, li pe bizin li pou aste li, ok, nou konpran. Me kan enn dimoun sinp, ki so lavi bien modes, ki sa pa avans li nanye ki li pran li, ou trouv li, latet li pe, li bizin aste li. Parski ki fer, li koumans santi li fristre kan dan so lantouraz ena inn aste li, e li, li pena. Ou trouv li fristre kan dan so lantouraz ena finn fer enn lavans e ki li, li pa'nn reysi fer. Alor, sa bann kiksoz la, bann frer, bann ser an Islam, li fer dimoun la vinn esklav de tout soz ki li trouve, li vinn esklav de tou kiksoz nouvo ki sorti, li vinn esklav a tel pwin ki li aksepte koumans rant dan bann kiksoz traver, zis pou satisfer sa ti kiksoz ki zwe avek li andan la, sa ti konplex, sa ti fristrasion ki zwe avek li la. Alor, bann frer, bann ser an Islam, kone ki premie kiksoz, se ki nou, antan mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou enn din e pa'nn les nou koumsa mem. Inn donn nou enn manuel, inn donn nou enn gidans pou nou kapav redres nou lavi, amenn li bien. Dan enn lemond parey, dan enn letan parey, kot tou kiksoz vinn andoktrinn ou, vinn brainwash nou, nou bann zanfan e ninport kisannla, avek ti lapey ki nou ena, e avek kou de lavi ki ser deor, e tou kiksoz ki pe koumans rann mwa fristre, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn sertenn bann kiksoz pou ki, inshallah, kalme mwa e fer mwa gard mo lalign dan seki mo ena, inshallah. Pou nou napa tom dan piez de Iblis, ki nou vinn bann dimoun ingra anver ni'mat ki Allah done. Nou koumanse par Allah subhanahu wa ta'ala dan Surah Zukhruf, li amenn enn ayat pou fer momem santi mwa mie dan mo lapo. Dan ki sans? Pa tou dimoun ki dokter, pa tou dimoun ki biznesmenn, pa tou dimoun ki profeser, pa tou dimoun ki enn cleaner, pa tou dimoun ki enn sofer. Dan lansam, pou roul lavi, ou bizin dokter, ou bizin mekanisien, ou bizin accountant, ou bizin avoka, ou bizin tou. Si tou dimoun ti dokter, me kisannla ki ti pou kondir bis? Si tou dimoun ti sofer bis, kisannla ti pou mekanisien? Si tou dimoun ti mekanisien, be kisannla ti pou profeser? Sakenn dan lavi, li kelkin e li finn gagn enn parti ki lot pa'nn gagne. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا." Li poz enn kestion, li dir, eski se zot ki يقسمون رحمة ربك, se zot ki distribie faver de zot Rabb? نحن قسمنا, Allah dir, se li Allah, قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. Se li Allah ki distribie bann faver dan lavi de dunya. Se li Allah ki distribie bann provizion dan lavi de dunya. Se li Allah ki distribie kisannla pou fer tel metie, kisannla pou fer tel metie. Kifer? E li dir, ورفعنا بعضهم فوق بعض. E nou finn elev parmi zot, ena pli ot ki so kamarad. Kifer? Pa pou rann mwa inferyer de mo frer, de mo vwazin, non. Ki li dir, ليتخذ بعضهم بعضا سخريا, pou ki sakenn enn a lot, zot servi zot kamarad. Se enn lasenn sa. Dokter ki zordi mo pe al konsilte li, demin li bizin vinn dan mo laboutik pou aste komision. Enn a lot, nou pou antrede, sakenn pou bizin servis avek so kamarad. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn sakenn enn nivo, donn sakenn enn kantite larzan, enn metie, pou ki lavi la kapav roul bien kouma bizin. Donk, premie kiksoz, se ki nou bizin santi nou, alhamdulillah, kontan de seki Allah finn dekret pou mwa kom metie, kom reveni, parski se Allah ki desid sa e se pa mwa. Allah ki desid sa. Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir, نحن نرزقكم، لا نسألك رزقا، نحن نرزقكم. Nou napa demann zot rizk, parski se nou ki donn zot rizk. Allah finn determinn pou sakenn so rizk, so dernie lagrin diri, so dernie gout delo ki li pou bwar lor sa dunya la, Allah finn dekret pou sakenn e pou nou zanfan. Donk, premie kiksoz, se ki nou dir, nou satisfe dan kiksoz ki Allah finn done, dan kantite ki Allah inn done, dan kalite ki Allah inn done, nou konpran ki sa vinn depi Allah, nou aksepte li. Deziem kiksoz, bann frer, bann ser an Islam, se ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou enn tip, li donn nou enn tips ki kapav donn nou enn ti trankilite. Li dir, sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith, ارض بما قسم الله لك. Li dir, ارض, et satisfe, بما قسم الله لك. Et satisfe dan seki Allah inn dekret pou twa. تكن أغنى الناس. Ki li dir la? تكن أغنى الناس. To pou vinn parmi bann pli ris de bann dimoun. Larises ki le Profet alayhi salatu wassalam pe montre mwa isi, se pa dan kantite. Parski ena dimoun, li ena milion, me ou trouv, mem li ena lakantite, sa kantite ki ena la, ou trouv li pa satisfe, so latet fatige, kouma mo kapav fer? Nou pa pe dir pa gagn drwa, me selman nou pe dir, so latet fatige, kouma mo kapav fer pou double seki mo ena la? Ou trouv so biznes pe fleri, pandan komie lane, li trankil, li al trouv zis enn dimoun inn al fer mem biznes ki li, bagay la fek demare, so latet fatige. Tansion dan pou li pou diminie. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ارض بما قسم الله لك. Et satisfe, trouv lasatisfaksion dan seki Allah finn dekret pou mwa, dan seki Allah finn donn mwa, تكن أغنى الناس, to pou vinn parmi bann dimoun ki pli ris. Se bann dimoun ki apresie seki li gagne. Nou tou kone sa. Ou trouv sa bay ki li viv dan ti lakaz tol, so bann zanfan dormi dan enn sel lasam, li ena enn sel lakwizinn, enn ti salon, kouma dir, li esey fer enn ti zefor pou dekor li, et cetera. Ou trouv li vinn masjid avek enn sourir, avek enn zwa de vi, ki mwa, mo ena enn bon travay, mo bann zanfan pa mank nanye, mo ena enn gran salon, mo ena aircon, mo ena tou. Me mo latet fatige, be kouma mo pou fer pou gagn ankor? Ou trouv bay la, li non. Li dormi trankil, li san stres, li satisfe li de seki Allah finn donn li, e li trouv enn lazwa de vi, Se parski Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li trankilite kan li inn satisfe de seki Allah inn donn li. E ki mwa mo pa resi trouve. E se sa ki Iblis zwe avek mwa. E li pase. To bizin fer ankor. Ki to kamarad inn arive? Li ete li gagn plis, to ankor ar mem. Get lot la inn aste enn transpor, fek tire lazans, to ankor pe roul 90 mem twa, to ankor pou gagn problem mem. Pran enn loan, pran enn loan, aranz to lakaz. Konbien tan to pou res lokater? Li zwe avek mwa an permanans pou mo trouv seki Allah inn donn mwa napa ase. Rezilta, mo koumans kestionn kantite ki Allah inn donn mwa, mo koumans pa trouv satisfaksion de seki Allah inn donn mwa, e mo koumans rod tou sime sorti pou gagn plis ki seki mo ena. Alor, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, et satisfe dan seki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn. Trwaziem kestion, bann frer, bann ser an Islam, se enn hadith ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam li amene pou ed nou pou sirmont sa fristrasion ki zordi zour nou tou, pena personn ki kapav dir li pa, sa pa fatig li, kantite ki, kouma dir, ou trouv entel pe arive, mwa, mo pe trase, mo pe fer enn travay, de travay, trwa travay, mo pe fer enn part-time, mo pa pe arive, sa pa fatig mwa. Non, sa fatig nou, li vre. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li donn nou, li ed nou pou sa. Li dir dan enn hadith, انظروا إلى من هو أسفل منكم. Get bote sa hadith la. Li dir nou, انظروا, gete. Kan li pe dir gete la, pa zis avek enn regar, zis trouve apre ale, non. Gete, reflesi, kontanple. إلى من هو أسفل منكم. Get selwi ki pli anba ki mwa. ولا تنظروا, e li dir, napa get, ولا تنظروا إلى من هو فوقكم, napa get seki pli lao ki zot. Li kontign, li dir, فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. Sa pou anpes zot pou banaliz e pou rann tigit, pou rann banal, pou rann initil ni'mat, faver ki Allah inn fer lor nou. Kan toultan mwa, mo ena labitid pou get ki dimoun inn ariv plis ki mwa, Seytan vinn nouri sa fristrasion la. Nouri li. Li pou kontign nouri li. Par kont, dan tigit ki mo ena, le 5, mo lapey inn fini. Letan mo get mo kamarad anba, le 5, so lapey inn fini, so bann zanfan, li pa'nn resi aste kiksoz pou so bann zanfan, kouma dir, par exanp, li pa'nn resi aste bann gato pou so bann zanfan. Mwa, le 5, mo lapey inn fini, mo frizider plin, mo tank lesans plin, mo pa dwa personn, mo pena okenn bil ki mo dwa. Tou, alhamdulillah, mo pa mank nanye, mo bann zanfan pa mank nanye. Zis ki mo kas inn fini, mo pena saving. Sa fatig mwa. Kan mo get pli anba ki mwa, mo trouv mo kamarad parey, selman li, so bann zanfan mank manze. Si mo ti get seki lao, ki li, li ena saving, li ena tou, mo latet res fatige. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir mwa, get seki so sitiasion pli anba ki mwa, pli dan pins ki mwa. Sa pou amenn mwa pou fer shukr Allah subhanahu wa ta'ala, pou remersie Allah e pou trouv enn trankilite e pou napa rann seki Allah inn donn mwa banal. Mo pou resi, inshallah, trouv lasatisfaksion dan sa tigit ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn mwa la, mo pou et satisfe ladan. E la nou dir bien ki so bann frer, bann ser an Islam. Kan nou dir et satisfe, konpran bien. Kan nou dir et satisfe, se pa ki mo kontan sa ki inn ariv mwa. Non, pa neseser. Ki dimoun ki li, kouma dir, li kontan, li perdi enn biznes? Ki dimoun li kontan sa mwa la, so biznes, so sif dafer inn bese? Personn pa kontan. Ki dimoun ti pou kontan, so lakaz, si pa enn parti de so lakaz, pa pe kapav amenaze? Personn pa ti pou kontan. Me selman, lasatisfaksion vedir, dan seki mo pa ti pou kontan ariv mwa la, mo aksepte li parski se Allah ki'nn dekret sa pou mwa, mo satisfe avek sa. Mo satisfe avek seki Allah inn donn mwa. Se la ki, inshallah, ou trouv nou, alhamdulillah, nou koumans gagn trankilite e nou napa fatig nou avek lezot, ki pe arive, ki pa pe arive. Mo roul mo lavi kantite ki mo kapav, mo travay kantite ki mo kapav, e mo napa fer bann zefor anplis, kot sa vinn enn rezilta pou mo vir ledo avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, bann frer, li dir dan ayat Quran, li dir, "ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا." Selwi ki li vir ledo, ou li negliz dhikri, le rappel d'Allah, له معيشة ضنكا. Allah donn li enn lavi, enn maisha, enn lavi danka, bien sere, bien soufokan, bien difisil. Dhikrullah isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe rod fer konpran, dhikrullah se la panse d'Allah, la panse d'Allah, Allah inn amenn avek maisha, avek enn lavi difisil. Ekout bien la, hein? Avek enn lavi difisil. Parmi dhikrullah, ena sa kiksoz ki apel ash-shukru lillah. Remersiman anver Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala dan lot ayat Quran, li dir, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Si zot remersi mwa pou seki mo'nn donn zot, لأزيدنكم, mo pou donn zot plis. ولئن كفرتم, me si zot fer kufr avek mwa, Allah finn amenn kufr ansam avek ash-shukr. Le kontrer d'enn selwi ki napa remersie Allah, se kufru ni'ma. Fer kufr avek Allah lor faver ki li finn donn mwa. إن عذابي لشديد. Li dir, ولئن كفرتم, si zot fer kufr, إن عذابي لشديد. Mo pinision li dir. Mo pinision li dir. Alor, samem ki Rabbul Alamin amenn dan soura Taha, له معيشة ضنكا. Li pou gagn enn lavi, enn lavi tre dir. Se pou selwi ki li napa trouv satisfaksion, li napa remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Pa pou nanye, bann frer, bann ser an Islam, kifer Allah subhanahu wa ta'ala minimem 17 fwa, dan salat, nou koumans li par kwa? Par ki zafer nou koumans sa? Par ki zafer? Dir mwa parol la, par ki nou koumanse? Mo pe tande, par ki nou koumanse? Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين. Alhamd, se glwar e remersiman inkondisionel. Se glwar e remersiman inkondisionel. Kan mo pe vinn dan salat la, mo pe vinn dan salat pou remersie Allah an premie pou tou seki to'nn donn mwa dan lazourne, ya Rab. Pou tou seki to'nn donn mwa dan lanwit, ya Rab. Tou seki to'nn fer, mem difikilte to'nn donn mwa, ya Rab, alhamdulillah, mo satisfe. Alhamdulillah. Se la ki enn dimoun, li trouv trankilite dan so lavi, kan an permanans, li res tranpe dan hamd pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li res tranpe dan shukr pou Allah subhanahu wa ta'ala. Se la ki enn dimoun, li trouv trankilite, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "قد أفلح من أسلم." Li finn fer sikse, selwi ki finn soumet a Allah, "ورزق كفافا." E Allah subhanahu wa ta'ala finn donn enn kantite ase pou li, "وقنعه الله بما آتاه." E li'nn satisfe de seki Allah inn donn li, trankil. Allah inn donn mwa sa tigit la, alhamdulillah. Allah pa'nn donn mwa, alhamdulillah. Mo'nn perdi, alhamdulillah. Lot la inn gagn plis ki mwa, alhamdulillah pou li, alhamdulillah pou mwa. Fodre pa ki mo remersiman pou Allah, kan dimoun dir ki pozision, alhamdulillah, korek. Se pa to kone lavi dan pins. Ti problem, mo dir ta kas pa ase. Me ki remersiman mo fer pou Allah? Kifer mo dir alhamdulillah, Apre, mo dir, mwa, se mwa, mo ti al viv dan pey, travay, mem pa rezon debout. To fer dwa, to fer swalat, e pa nanye sa. Ki fer? Okontrer, nou ti bizin plegn tousala avan. Dir mwa ki pozision, dir lavi pa fasil, mo leta. Difisil, difisil, terib. Dile monte, zanfan lekol monte, par isi, par la, pe travay, mo fer de travay, mo madam pe fer enn biznes. Se mwa, mo leta, zafer, alhamdulillah, se mwa, se kalm. Avoy li, sanz li. Avoy shukr lillah dernie. Avoy hamd pou Allah dernie. Parski sa pou anpes mwa kontign plengne lor seki Allah dir. Lor seki Allah donn mwa. Anpese. E se sa ki Iblis rod fer. Dan lingratitid, kan nou koumans trouv kiksoz napa ase pou mwa, rezilta, mo koumans plonze dan dunya, kot mo koumans rat enn swalat. Mo koumans fatige pa vinn asar. Mo koumans dormi avan Isha, mo fatige. Tigit, tigit, mo kit laport masjid. Mo fer namaz lakaz parski mo bizin travay lor mo computer, lor mo laptop. Tigit, tigit, mo arete ekout leson parski mo bizi, mo bizin fer mo bann kont. Tigit, tigit, mo elwagne net kot mo aret fer swalat. Arete fer swalat. Kan demande, pa gagn letan, mo dir, letan pa gagn, letan travay, biznes, pa gagn letan. Iblis inn resi piez mwa kouma? Par koumans fer mwa trouv seki Allah donn mwa pa ase. E se sa ki li promet Allah. Li dir li, "Wala tajidanna aktharahum shakirin." E to napa pou trouv boukou parmi zot ki pou remersie twa. Alor, frer an Islam, ser an Islam, nou demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah li protez nou kont sa maladi ki apel lingratitid la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou vinn parmi bann ki satisfe avek seki Allah inn donn li. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki, ninport kites ki Allah done, mo aksepte li avek enn sourir, parski mo kone so rekonpans gran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Inna izamil jaza min izamil bala." Li dir, sertennman, grander, kantite rekonpans, li vinn avek grander e kantite tes ki Allah donn mwa. E li dir, "Wa inna Allah ta'ala," e Allah subhanahu wa ta'ala, "idha ahabba qawman ibtalahum." Si Allah li kontan enn pep, enn dimoun, li donn zot tes, li teste zot. Ki tes ki ete? Dir. Li teste nou avek seki ki dir, li teste nou avek seki nou kontan, avek nou zanfan, avek nou larzan, avek nou misie, avek nou madam, avek nou transpor, avek nou travay, avek nou lakaz, avek tou seki nou bizin, Allah teste nou. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Faman radiya falahu rida." Selwi ki dan sa ler la, li'nn satisfe avek Allah so dekre, falahu rida, Allah satisfe avek li, "Wa man sakhita falahu sukht." Me selwi ki finn montre so mekontantman, destriksion a li. Alor, si mo lavi pe tourn o kalver, mo trouv mwa pe sifoke, reget enn tipe mo leta despri vizavi seki Allah donn mwa. Si zame mo pe trouv mwa pa pe ase fer shukr pou Allah, apartir zordi la kan nou sorti, pran enn letan avek noumem, asize avek lafami, met madam asize, met zanfan, dir zot tou, "Alhamdulillah, Allah inn donn nou enn ti lakaz. Alhamdulillah, Allah inn donn nou enn twa pou kouver nou." Ena zanfan pa'nn gagne sa. "Alhamdulillah, Allah inn donn twa madam enn misie ki pe kapav amenn kiksoz pou twa dan lakaz." Ena madam pa pe gagne, okontrer misie pe met kouto anba so lagorz pou pran kas. Mem kouma to misie ete, mem kouma to madam ete, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah inn donn mwa enn ti travay, nou pe kapav debrouye, inshallah, dan nou satisfe avek seki Allah donn nou, Allah pou donn nou plis ki sa, inshallah. Zot pou trouv enn zwa de vi, enn trankilite despri, lexpresion dormi lor de zorey, zot pou resi dormi lor de zorey, inshallah. Inshallah. Alor, demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah fer mwa benefisie an premie e fer nou benefisie avek sa. Fer mwa an premie e nou ki la, vinn parmi bann ki remersie li pou tou seki li fer e protez nou kont lingratitid. Inshallah, nou pou kontign sa dan dan prosin sesion, le 21. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.